الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Çoq aziz ve muhterem musulmanlar! Musulmannıñ vazifelerinden birisi de ziyarettir. Ziyaretler, yani barıp körüşme ve al-hatır soraşma müminlerni Allah rizasına yetkizgen güzel areketlerindendir. Musulmanlar ziyaretler sebebinden bir-birinen yaqınlaşıp, aralarındaki sevgi ve işanç duyğularını terenleştirip, birlik ve qardaşlıq içinde yaşağan bir cemaat alına kelirler. Bu ceetten er musulman başta ana ve babası olmaq üzere bütün yaqınlarını, qomşularını, arqadaşlarını, dostlarını, alim adamlarnı ve hastalarnı ziyaret etmeli. Bundan da ğayrı, ibadet içün mescitler, ibret içün ise qabirler sıq-sıq ziyaret etilmesi kerek olğan yerlerdir. Ziyaretlerniñ bir qısımı farzdır. Bunıñ içine bir-birine nikâh tüşmeycek derecede yaqın olğan aqrabalar kire. Ziyaretler aqrabalıq aqlarındandır. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bu aqlarğa diqqat etmemizni emir ete. Aqrabalıq aqlarına diqqatsız olmaqtan saqınıñız. Aqrabağa, fuqarege, yolda qalğanğa aqqını ber, malıñı israf etip sepip salınma. Peyğamber Efendimiz de ziyaretleşmekke teşviq etken edi, ziyaretni keskenlerni ise tenbiyeler edi. O şanlı Rasul bizlerge böyle buyurğan, Soy-sopu ile munasebetini keskenler cennetke kirip olamaz. Kim rızqınıñ bollaştırılmasını ve eceliniñ keçiktirilmesini arzu etse, aqraba bağlarını qorçalasın. Allahqa ve ahiret kününe işanğan kimse aqrabasına yardım etsin. Yahşılıqlarnıñ eñ mükemmeli bir kimseniñ baba dostunı közetmesidir. Aqraba bağlarını qorçalav, güzel ahlâq ve yahşı qomşulıq memleketni abadanlaştırır, ömürlerni de arttırır. Bir kimse bir hastağa aylanıp kelse, o da Allah içün sevgeni bir zatnı ziyaret etse, oña bir melek böyle seslenir, Sen artıq günahlardan temizlendiñ. Atqanıñ adımlarnıñ savabı da balabandır. Bu sayede cennette sığınacaq bir yer azırlağansıñ. Körüngeni kibi, Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ziyaretlerge büyük emiyet bergen edi. O, ashab-ı kiramnı ev-ev ziyaret ete, al-hatırlarını soray edi. O, hasta ziyaretlerine de ayrı bir emiyet bere edi. Musulman olsun-olmasın, hastalarnı ziyaret ete edi. Allah Rasulünıñ bu areketini körgen musulmanlar da bir-birini sıq-sıq ziyaret ete ediler. Bu itibar. itibar ile bizge tüşken vazife ziyaretlerimizni arttırmaq. Çünki göñüllerde sevgi ve qardaşlıq binası ziyaretlernen qurulır. Qıymetli müminler! Biliñiz ki, ziyaretlerge emiyet bermek musulman olmaqnıñ keregidir. Ziyaretlerimizni temiz bir qıyafet ile ve uyğun zamanlarda yapayıq. Ziyaretlerde tatlı tilli ve küler yüzlü olayıq. Hasta ziyaretlerinde hastanıñ göñülini kötereyik ve oña şifa tileyik. Bir de bir sebepten dolayı davet ve ziyaretke barıp olamasaq, telefon ya da başqa bir vasıtanen alâqa qurayıq. Unutmayıq ki, ziyaretler Allahu Taalânıñ rizasına, Peyğamber Efendimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, de şefaatine vesiledir. Allahu Teala cümlemizni Allahu Taalânıñ emirlerini yerine ketirgen, Onıñ yasaqlarından qaçqan, qaçınğan qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 860 grivnâdır, toplam olaraq ise 58 7110 grivnâdır. Allahu Teala bergen sadaqalarıñıznı, qılacaq.